tongna jotona hambai mario ang tabuk saknai jiknai bagui elai sori bari tongman bagui ang tabuk thangai tongpa Guwahati o dara soni suba subai boro thangai tong Guwahati Buku Hasina Sakhamia Nogo Kalai Tongmani Nogni Malmata Phaloi Naijaka Tripura go Kunu Ongliya Hamliya Kense Kese Bari ke ai Thongor Kalai Ma Tongmani Tabo Hungkai Sini Takok Pohot Joto Saimano Takok Pohot Deborma Hingkete Joto Saimano Lukurungni Haya Saya Apari Robo Basago Subasu Khayo Hne Takok Pohot Takok Bisal Bok Dujona ba Salongnai ni Subasu ba Phanbai Saitong Mungbai Tabo Guwahati Thangai Soika Sangnai Jangna Bagai Buku Hasina Deborma Lukurungni Subasu bai Gebo aro kisa lukurungno Subasu sanjaka ja mantai khoksafari khongni phari ana aro kisa Subasu khaijaga di ang sangnai jangnani ang je takphaimani rang bai kayakho ana aro kisa khanangai maya nangai ana aro kisa Subasu khaidi hini bo sanjaka geta ko pohor bo saikhana roka bo nogni rang ek puijase malangjaya joto lukurungni phanbai lukurung Subasu lukurung maya nangai khanangai bono Subasu khaimani baise bo thango hongai tabo Guwahati soika sangnai jangna bagoi gisung joto nini ani hiyago bahai ke Subasu khaileke hamya deiba hamo birat hamo jung chubalai nya banango सरकार no to asai jung kono lab kori public rok sudu सरकार no simise jung Subasu khaina nango baike सरकार no Subasu khai bot sang sangai joto khulum jangnai bongni puskar rok khulum jak bot bijak gisung bongno burogoi kaplai ma khayo কিন্তু lukurok hanya saya apari rok mokai सरकार asungnaya lukurok je phoi tongni ba public je phoi tongni bot paike paikha obahai khaijago ngai tak Buku Hasina Kalaimani birat dukha सरकार kaibo suk phaina phika jarar montri MLA neta peta hinjana kaibo suk phaina phika kaibo suk Subasu khaika ba khaigalak je public no Subasu ma khailayo सरकार no Subasu ma khayo public bo Subasu ma khailayo ge koka suno video no Fasin sini paithak jor naitongni hambai jotono channel katal hingke like subscribe share khaidi